Kāti e whakatata ana tātou ki te hararei ā-motu mō Matariki i tēnei tau, ko wai kē atu i a Ahorangi Rangi Mātāmua hei kōrero ki tēnei kaupapa nui whakaharahara. E te rangatira, e te tuakana, tēnā koe, e mihi ana ki a koe e hoa. Kia ora te manahau. E hoa, kaupapa matua i te tuatahi, katoa ana New South Wales a te Wenerei, ai kao rānei? Mea ana koe, e mea ana koe. Ko tātou, ko tā tāua tīma a runga e hoa. Ka pai e hoa, ka pai. Nā reira, Matariki mā Puanga, ā, te kōrero ā-rahirahi i tā tātou whakanui i te mātahi o te tau i tēnei tau. He tohunga koe, he tohunga koe ki a Matariki, engari hea ō mōhiotanga ki a Puanga? Me pono taku kōrero, karekau. Mō, mō tēnei mea mō hei tohu i te mātahi o te tau kare au i te tino mōhio. Ā, engari kei reira te hunga e mōhio nei. Kei reira te hunga pēnei i a Che Wilson mā, ā, me ētahi atu e whai ana i a Puanga, ā, koirā te tohu o te mātahi o te tau ki ētahi o ngā iwi. Nō reira, kei a rātou ā rātou ake kōrero me ngā whakamārama e pā ana ki a Puanga. Mm, mm. E hoa, me ruku tāua ki te, te hohonutanga o te pūtaiao Māori. Tēnā, he aha ngā momo whakapapa o ēnei whetū nei, o Matariki, o Puanga, o wai ake, o wai ake, e whakaatu mai ana ki a tātou i te hohonutanga o te pūtaiao Māori, i te hohonutanga o te mātauranga Māori? He pai tēnā pātai e hoa. Inā te nui o ngā kōrero. Kei tēnā iwi, kei tēnā iwi āna ake kōrero. Engari, kei te kite i te tūhonotanga o ngā whetū ki ngā āhuatanga o te taiao, ki ngā kaupeka o te tau, ā, ki te puāwaitanga o te, o te putiputi, ā, te, te hokinga mai o ētahi manu. E mōhio tātou tīpuna mō āhea rātou mahi ētahi mahi i te mea ka kitea i ētahi whetū e tū ana ki te tūāpae i mua i te whitinga mai o te rā kia mōhio kei tēhea marama o te tau, kei tēhea kaupeka o te tau, me ngā mahi e tika ana mō tērā wā, ā, wāhanga o te tau Māori. Nō reira, he nui ngā tūhonotanga, ā, ki te taiao, otirā ki ngā mahi. Mm, mm. Kei a tātou o tātou atua, o te ao Māori. Kei a tātou hoki ngā kōrero mō ēnei whetū nei. Nō reira, mēnā ka kōrero mō Matariki, ko Ururangi te whetū mō te hau, engari ko Tāwhirimātea hoki mō te hau. Ko tēhea o rāua te mana nui o te hau? He aha ai? Mohio koe, he nui ngā atua Māori nei, he nui ngā atua pakanga, ka pātai atu au ko tēhea te, te, te atua nui o te pakanga, ko Tūmatauenga, ko Kahukura, ā, he, he, i roto i taku iwi ko Te Rehu o Tainui, nō reira he nui ngā atua, ētahi wā he atua ā-iwi, he atua ā-kaupapa, he atua ā-rohe, he me ki au nei ko Ururangi he atua e kawe mai nei i ngā tohu mō te hau, mō te tau hau e heke mai nei. Engari ko te atua nui, kei a ia te mana o te hau, ko Tāwhirimātea. Mm, ka rawe, ka rawe tēnā whakamārama. Kua roa nei au e whiriwhiri ana i roto i au anō, uh, Ururangi, Tāwhirimātea. Waihoki a Waipunarangi, mōhio ana tāua ko Waipunarangi e, e tohu ana i te ua, engari ko te atua o te ua ko, ko Te Ihorangi. Nō reira, nō wai kē te mana nui ki te, ki te ua? Ēnei momo pātai e rere nei i roto i aku whakaaro. E mihi ana ki a koe i tēnā whakautu, e, kua mārama, kua noho au i roto i te, te punua māramatanga ināianei nā runga anō i te pai o, o tēnā whakautu e hoa. Nō reira, ka tahuri ake o tāua whakaaro ki a Ōhākune, ā, me te hautapu o te motu, tēnā, he aha ō tūmanako mō te hautapu o te motu i tēnei tau? Waimaria tātou i te aroha nui o Ngāti Rangi ki tā tātou kaupapa, ki a Matariki, ki a Puanga. Kei, ko te manako nui ka kite tātou i, i ngā, i te rerekētanga i roto i ngā kaupapa. Ko ngā mātāpono he ōrite, engari he pai ki te haere ki tēnā iwi, ki tēnā iwi ki te kite i, i ngā kaupapa, ngā momo karakia, ngā ritenga, ā, āe, te nuinga o ngā mahi ki taku whakapae he ōrite. Engari kei reira te iwitanga i roto i ngā kaupapa, ka whakaatu a Ngāti Rangi i te Ngāti Rangitanga mā roto mai i te hautapu ka tū. ā, ki ngā, ki Tirorangi, ki Ōhākune, ā, hei te Paraire e tū mai nei. E mihi ana ki a koe e Rangi, e taku rangatira i te mea mōhio ana au, e toromi ana koe i te tai nui o te tono ki runga ake i a koe i tēnei wiki nei o Matariki, kei te tōia koe ki wīwī, ki wāwā, ki uta, ki tai ki te kōrero i tēnei kaupapa. Ka mihi ki a koe, kua kōrero mai koe ki runga i te karere i tēnei rā. Tēnā koe e hoa. Kia ora e hoa, whaia te iti kahurangi. Whaia te iti kahurangi ko tēnā kaurangi ko New South Wales. E mihi ana ki a koe Rangi, tēnā koe.